Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsyanĩ nĩ wĩkwatĩonĩ wa tinda nesa, nĩsyalilika mwendo wa saa 7 katambanga masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Twatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Twĩambĩlĩlya nĩ kana amwe ma ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, na mũno amwaitũ ala nĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper, nĩmookĩlya maũnyungunyĩsyo moo maiteta kumana na ĩtambya ya akũni ma kura elĩ kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ kũvika mbee wa nzama yĩ mwanya ya IEBC ya kũthĩnĩkĩa maũnyungunyĩsyo ma maũndũ ma ũsakũani kĩeleelonĩ kya kũtata kũmũsiĩĩa mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ na tikiti wa Wiper Mwandu Wavinya Ndeti kwa kĩla meũweta mathangũ make ta ma nzeve, ũndũ ũla meelesya ta ũsukumĩĩwe nĩ maũndũ ma kĩũteti na nĩ nthũ syake sya kĩũteti. Anasyoka ĩngĩ akĩlewa, ona tũyaaĩw'a ĩvinda yĩmwe Wavinya ũkũtwawa kotinĩ nũndũ wa maũndũ ma masomo. Ona sio ona ũmwe, ona ũmwe. Nĩvo ngũmanya ngamanya ve kĩndũ. Mbaitũ, ithyĩ twenda kwasya, serikali ya Kenya na ala methaa ma FIDA, masyasya maũndũ maka. Ithyĩ twĩ vaa tweteelete, aka ma weũ twĩ vaa tweteelete, twone nũũ ũla ũkwĩthaa e ũtethyo witũ. Neena tũikũlany'a atĩĩ, Wavinya ethĩnĩw'a kyaũ? Wavinya kĩndũ kya mbee kuma 2013 nĩwathibitishiwe nĩ IEBC kana nĩ qualified kwĩtha athĩte kĩvĩla. 2017 still nĩwanengiwe certificate na anewa mwanya wa mbee vyũ kwĩtya kĩvĩla ta mũndũ mũka wa Ũkamba. 2022 still nĩmanamũnengie mwanya. Nĩkwatya ona kwĩna propaganda syĩũwetwa kana Wavinya ti mũsomu. Nĩ ũndũ wa vata mũno ateti ala mekũnĩa maleve kũmanya mathĩna onthe ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ ĩvinda ĩvĩtu na kũthengeesya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ nthĩnĩ wa ũtongoi mweũ ũla ũkĩte ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mwai wa 8. Ũũ waneenwa nĩ Mwandu Selina Mwende, ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe wa kaũntĩ ya Masakũ ĩtina wa ndambũka syake kũneena na ene nthĩ, vala wamakũlya kũnenga ateti mwanya wa kwĩthoosya vate kũtũmĩka naĩ kwananganĩa nzeve kana mbũmbano sya kĩũteti. Tũyayusaa kĩla vandũ, na andũ ma bodaboda mayaneena aũme. Ndũko wasyoka ũndũ kana mwĩ sawa, na ndiweta kĩndũ kĩmwe ndeema ũkĩweta. Mũtwendaa maũndũ maingĩ. Ti sawa. Ĩka nesa. Ĩĩ, na Ngai akakũathima. Numĩte Mavoko, ndivoya kĩvĩla kya Women Representative, Machakos County. Ũmũnthĩ ũũ nĩ katika ziara sya kũkomana na andũ ma Masakũ, tũmanyane, o ndimatavya kĩla ngwenda na ũndũ ngwenda ũmatavya. Na nyie kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩka, na nĩyumĩtye mũno, nũndũ wa kwĩtha nĩnĩsĩ kana andũ aa less privilege nĩmolaa mũno in the society. Nyie nĩnaisye kana ĩla ngũkwata kĩvĩla kĩĩ, maovisi nĩngũmathekeesya vakuvĩ. Nĩkwĩtha andũ ala methaa mayenda ũtethyo wa woman rep maina mbesa isu sya kũthi vaasa. Ona eka ũu, vai maana mũndũ aume vandũ vaasa ta twasye Kangundo aendete Masakũ, kana akauma vandũ vaasa ta Masinga aendete Masakũ. Kwoou nyie nĩenda nĩmaetee maovisi vakuvĩ, tũkitae kũka kũla kwĩ andũ. O ũndũ tũkũka kũla kwĩ andũ tũimavoya kura, now'o twaĩlĩte kũka kũla kwĩ andũ twĩka ata? Tũimathũkũma. Nyie kwoou nyie nĩnĩyumĩtye mũno, na nĩ kĩndũ ngwona kĩ maana mũno, nũndũ ona vala vandũ vonthe wathi, ona andũ aingĩ mayĩsĩ ovisi wa woman wĩthaa wĩva. Kwoou nĩenda wĩse kwĩthĩa kĩla mũndũ w'onthe nĩwĩw'a wavikĩĩwa. Andũ aingĩ nĩmaseng'aa kĩvĩla kya woman rep kana ĩ kya aka me oka. Nyie nĩasya atĩĩ, ti kya aka me oka, tũsakũawa nĩ aũme. Na ĩla aũme, nũndũ nyie kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩka ta andũ ma bodaboda, methaa makwatanĩte already, nenda ũmanenga mbesa nĩ kenda me boost. Nũndũ nasasya ndũtonya ũtethya mũndũ ũmwe, lakini ĩla andũ me in a sacco kũmatethya nĩ mĩtũkĩ. Na wenda mũndũ aendee, wathĩwe nĩ kwambĩĩa kĩndũ kĩ na metho, ethĩwa nĩ ngũkũ ngwenda ũvundĩsye iveti syambĩĩe kwĩka ata? Kũĩthya. Nĩ make sure kana iveti isu nĩnaimanthĩa mbaka soko, na nĩnĩkĩte masavu ngamanya makaumasya lĩu va, kũliko kũnengane tu tu project, na ũyĩsa kwĩthĩa project isu ndinatethya andũ, nũndũ makatisye kwasya atĩ matũsakũaa na tũya, nyie ndĩa, na ndithuthya andũ ĩvinda yĩĩ ya siasa, mũikatate kwĩtĩkĩla mũtilanganw'e. O ũndũ mwĩkalaa na mũuo, mwĩthĩwe na mũuo, na mũikatate kwĩtĩkĩla mũndũ o na wĩva amũnenge mbesa mwĩke maũndũ mathũku kana kwananga posters syene. Nyie nĩ andũ, kĩla wĩkaa mũndũ no kyo ũkekwa. Nthĩ ĩno yitũ andũ masyaa ndĩtei, lakini nasya yĩtei. Kĩla wamĩnenga noyo ĩkũnenga. Ĩ kwoou nyie ũmũnthĩ nyie Chutio nĩkwetye, na andũ ma Masakũ ndiũmwĩa mũngwate kw'oko. Mũtetei wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua na tikiti wa kyama kya UDA, Benedict Mwasya, nĩwakũlya ũtongoi wa makanisa kũvoya ateti ĩvindanĩ maendeesye ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve. Mwasya aweta kĩĩ kavinda kala ĩkomanĩte na atavany'a ma ũvoo mũseo kuma kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua kĩsionĩ kya Katheka, vala ĩngĩ wamakũlya kũendeea na kũvoyea mũuo wa vaa nthĩ ya Kenya. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Makanisa nĩmakũlw'a kũvoyea atongoi ma kĩũteti ĩvindanĩ maendee na kwĩkũnĩa maleve na kwĩyũmbanĩsya kũsakũa mwei wa nyanya. Ũũ ũmwe nĩ Benedict Mwasya, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua na tikiti wa kyama kya UDA, vala ĩkomanĩte atongoi ma makanisa na atavany'a ma ũvoo mũseo kuma Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua kuma makanisanĩ kĩvathũkany'o. Ĩkanisa yonthe na atongoi ma kanisa maivoya makanisanĩ na maineena na afuasi moo, mamathuthye methe na mũuo ĩvinda yĩĩ ya siasa, nũndũ kwĩĩtha na maũndũ maingĩ. Nayo yĩ kanisa na atongoi mavoye, mavoyee mũuo, tũikone syĩndũ ta ila twoonie kũũ Kenya 2007. Na vaa Kitui West, naitũ ala tũkwĩtya kĩvĩla nĩtũũcommit kana twĩthi kwĩtya siasa syĩ na mũuo na syĩ na wendo, siasa sya agenda na manifesto, ti siasa sya mbumangano. Mwasya na ũla weethĩwa na kyathĩ kya ũthaithi mũsyĩnĩ kwake, nĩwakũlya atongoi ma makanisa kũendeea kũvoya mũuo vaa nthĩ ya Kenya, vala waweta nũkũendeea kũtwaĩĩsya siasa sya mũuo, na ĩngĩ aweta kana ethĩa akanyuvwa matukũ 9 mwei wa nyanya kũtongoesya ene nthĩ ma Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua mbungenĩ nene, akeethĩwa aithũkũma vakuvĩ na makanisa monthe ate na kĩvathũkany'o. Na prayer meeting kana mboya ya mapasta na mabishop ma makanisa tofauti kuma vaa Kitui West meũkĩte tũkovoya twĩ ĩmwe, mavoye ũtongoi wa Kitui West na wa Kitui na wa Kenya in jumla. Mapasta ala mavangie kana maikwenda nthĩ ĩno ĩtongoew'e na andũ mate na kĩkĩo kya Ngai, na mavanga na maasisya moona katika ũtongoi ũla wĩ vaa Kenya, mũndũ ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, ũla mekwĩw'a nĩ ũmwe woo nĩ Deputy President William Samoei Ruto, na mavangĩte kũmũkwata mbau nĩ kenda kanisa yĩkoke kwĩkalĩlwa nĩ silikalĩ. Kwoou tũtetheesyeni, nũndũ Ngai kĩla ũkwenda kwĩka vaa Kitui nĩ kũkĩlya generation young ĩla ĩtesĩ mĩsingi fulani, nĩ kenda ĩkaokoe Kitui kĩĩ na Ũkamba w'onthe. Na kwondũ ũu tũtw'ĩkeni na mboya, na Ngai nũkũthi kũtwĩka nesa. Nĩ kĩla ndonya ũmũtavya vaa kwa UDA, ta nĩvo ve na unĩko wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩvo ve na unĩko wa Kenyeti. Ana-a-asa, nĩmwĩtũ mwĩ mavasita na mabishop, mwĩketĩkĩle nthĩ ya Kenya ĩiwe mokonĩ ma Satani. Mwĩketĩkĩle kabisa. Namo atavany'a ma ũvoo mũseo ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ meneena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana ve na vata wa kanisa kũnengane mwelekeo mũseo kũkony'a siasa, vala maweta kana nĩmakũendeea kũvoya nthĩ ya Kenya kwĩthĩwa na mũuo ĩvindanĩ ĩĩ atongoi mendee na kwĩkũnĩa maleve. Nĩtawa Peter Kĩo, Bishop, founder wa Gospel Assembly Fellowship Ministries. Na ũmũnthĩ nĩtwakomana kwakya kwa ũmũnthĩ vaa mũsyĩ kwa mheshimiwa waitũ, ũla tweteelete Ben Mwasya, na tũkĩte kũvoya nake nũndũ nĩtũkũmwendya ũshindi ĩvinda yĩĩ ya ũsakũani mũnene ũkĩte. Kanisa, kwa mavinda maingĩ nĩtwĩthĩĩtwe tũyĩwa twekale ũtee na siasa, lakini nĩtũkũnaa kula. Na nũndũ nĩtũkũnaa kula na mũthenya ũsu, nĩtũkeethĩwa tũyamũka vamwe na athaithi maitũ, twende tũkakũne kura. Kwa kĩtumi kyu, na nĩtwĩwie ve o na vata wa kũnenga kanisa mwelekeo wa atongoi ala tũkwenda. Ta kanisa, nĩtũkwenda ũtongoi nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya ũũtambũa kanisa w'onthe, ũteũtambũa makanisa amwe, na makanisa ala angĩ mainengwa masyĩtwa mate maseo. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma Kitui ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku malelũnĩ ya The Road Safety Association of Kenya nĩyaumĩlya kĩũũyũ ĩũlũ wa mbanga mbingĩ sya malelũ ila iendee na ũkũsĩ wa malelũnĩ kĩvathũkany'o na ila ikwĩthĩwa na ikw'ũ mbingĩ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu, David Kiarie, nĩwaweta kana mbanga mbingĩ sya ngalĩ sya ũkui syumana na mateleva kwĩthĩwa maisemba mũno na ũtwawa kana na kũtwaa ngalĩ ũndũ vataĩlĩte. Aneena na aandĩki ma maũvoo kũya Kanyonyo, kaũntĩnĩ ya Kitui, vala mbanga ĩmwe ĩnatia andũ 11 me akw'ũ na angĩ mũonza me na maũmĩsye, na vala waweta kana kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa ĩana kya mateleva maiatĩĩa mĩao ya malelũnĩ kwa kũvũthĩĩsya, vala wakũlya mateleva kwĩthĩwa me metho yĩla me lelũnĩ. Drivers, particularly drivers who are coming on this road, you can see there is a lot of loose chips on the road. Drivers must be very careful. And any driver, you should know when you get to a new road, a road you don't really know, even if you know, you have to be very careful and know exactly what, because if, for instance, you are speeding on this road and anything happens, you try to apply your brakes, that vehicle will fly because of those chips on the road. So I would urge our drivers, please, at this particular time, we have lost a big number of people. In fact, we are going, as we are talking now, we are talking of 2,500. We are about to reach that figure from January to this time now. Huyu dereva hangeua watu kwa sababu tunastahili kuwa na polisi ambao wanaangalia mpaka speed. Kidhibiti mwendo ziko. Hii gari kama ingekuwa na kidhibiti mwendo ambaye inafaa, hii gari haingeua watu na ile njia imeua watu. Maana sasa tunazungumza kuhusu watu 12 wamepoteza uhai wao hapa. Resources, serikali imepeana pesa ya kutosha. Tumesema na tunarudia, hatutaki tuseme NTSA ivunjwe, lakini walio ndani ya NTSA hawafanyi kazi. Yuko safe as long as unatumia barabara zetu. Chochote kinaweza tokea na unaweza poteza uhai wako kwa sababu ya barabara. Na hakuna kitu tutasema ati shetani ametembea barabara zetu, ati nani ametembea. Makosa ni yetu sisi wenyewe. Tunaambia serikali, wale ambao wanastahili kufanya kazi yao, wafanye kazi yao. Enforcement, polisi, waingie barabarani. Hii ajali venye tulisikia, tunaweza blame driver. 'Cause driver tunasikia alikuwa mlevi. Si unajua watu wakienda function kama ya dwarfament, kunakuwa na hiyo kalupu, kuna pombe. So yeye alikuwa mlevi. Sema ati ni mashetani ama ni vitu ingine. Alikuwa mlevi na alikuwa na mbio, alikuwa anakimbizana na gari yenye walikuwa wametoka nayo huko. So tunaweza blame yeye. Hakuna mtu mwingine tunaweza blame. Driver ndio alisababisha hiyo ajali. Na alikuwa amebeba watu wengi kwa hiyo gari. 'Cause hiyo gari ilikuwa imebeba around 20 something. Na inabebanga ni 14 ama? 14 seater. Hiyo watu wanafaa wachukuliwe hatua mbaya sana. 'Cause hiyo mtu ameua watu wengi na bado anatembea ako free. Mũsyaĩĩsya, twambaa kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Matukũ matiwa motala tũvike ũnyuvaninĩ. We nĩwĩtĩte mũtwe waku nzama na kũkunĩkĩla siasa ii kwa ũliku? Kũvikĩĩa yu nũtambũĩte mũtongoi ethaa ailyĩ ata? Ũkw'a kĩla mũndũ yu nĩ mũseo, na ndeto ila meũtũmĩa oyu isamaa ta ngange matũnĩ ma mwene nthĩ, ĩndĩ vaya ĩlevenĩ nĩvo mũndũ ũkaketha kĩla wavandie. Let the people decide. Yaani, ithiĩ Kalonzo na ĩthe tũkitie kwa JY mbiti na ndimũtia, mbiti na mũthama mbee. Tiari, asyai tiari. Nĩmũkwanĩlw'a kwasya na walĩku. Watu wa Machakos mmeibiwa pesa, zimepelekwa Dubai, na mũtũa ũkasya, Kalonzo athi kwa Raila, ethie weka. Ninye nĩ weka kaĩ Kavalũkũ endie weka. Kama wanaweza kuwa watapeli kwa viongozi, na je, kwa wananchi? Nikaongea na Kalonzo Musyoka, Nikamwambia hii nyumba iko na kasoro. Kalonzo akaniambia hapana, hapa niko sawa. Tuko pamoja sasa. Nionyeshe wale watapigia baba kura. Kalonzo, sisi hatuna shida. Tulikuwa tunataka tuje pamoja zote. Ti mathokonĩ, tea itho, kũtũ kwĩ mbĩtya, o tũitala matukũ, no twamba kwĩtha na kĩkalo kĩ mwanya ĩũlũ wa ũnyuvani ũũ ũkĩte. Tunaleta maji karibu na pale watu wanaishi. Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kĩkalo kya Usakwani 2022. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla Wakana kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ, aikũetee kĩlungu kya Usakwani 2022 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, ma supermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Nae fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyewe ĩno nĩvingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba wĩva? Yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩna? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩkũĩve yakĩ? Kethwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kũkwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na yaatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa. Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyu, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Mũsyaĩĩsya nĩnaũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa kana ka Africa nthĩnĩ wa sukulu wa Ndundune ĩla yĩ Nzaũĩ. Amanyĩw'a 232 nĩmethĩĩtwe maithi mathaũnĩ ma kũsoma o na nthĩ sya nza, vala syana ii ikwetwe mbau kũtwaĩĩsya ũsomi ũũ nĩ kambuni ũla ũtongoetye nthĩnĩ wa ũtumbĩthya wa mavuku ma kũsoma, vala kũsoma kũu mũno kumĩte ĩvukunĩ ya Dondoo Kutoka kwa Shambulizi la Akina Shida, na yĩla yĩũmatonyethya kũlika ĩvukunĩ ya ala me nguma kana Guinness Book of Record ta kĩkundi kĩnene kya amanyĩw'a ala masomete ĩvuku yĩĩ ta kĩkundi, na vala sukulu ũyũ watanĩa mũthenya ũũ kwa kũthuthya amanyĩw'a kwĩthĩwa me na ũlũmu na kwĩthĩwa matonya kwĩyĩelesya katĩ wa maũndũ angĩ. Mbele yenu ni shule ya msingi ya Ndundune kutoka kaunti ya Makueni. Tunaadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika na tunawaletea dondoo kutoka kwenye Shambulizi la Akina Shida na Muthoni. Ni siku ya kusherehekea the International Day of the African Child, ambao husherehekewa kila mwezi wa 6, tarehe 16 kama leo. Na kutokana na ushirikiano wa Story Moja na Starter Library, tumekuwa tukifanya hii kila mwaka. Hii sio mara ya kwanza. Last year we were doing the same. We had this in commemoration, na tunatarajia wanafunzi wetu, malengo makuu ni kuwafanya wawe wanaweza kusoma, kujieleza, self expression, na wa gain confidence in whatever they are doing. In future, we also want them, we are also preparing journalists from them. We want them wawe watangazaji na wawe wanaweza kuenda kufanya interview. Kwa serikali yetu tukufu, hatuna maktaba ambao tumeweka vitabu vya kusoma vizuri. Ni well wishers ambao walitupatia vitabu vya hadithi na havitoshi. Shule yetu inaongezeka kila siku, kila liitwalo leo, idadi inaendelea kuwa juu na vitabu hivyo ni vichache. Kwa hivyo kama kuna uwezekano wa serikali yetu ama mtu tu binafsi, mfadhili, ajitoe tu atuletee vitabu vya hadithi ambavyo hao wanafunzi watasoma ili waweze kuwa na ile ujasiri wa kujieleza katika lugha ya Kiswahili na ya Kiingereza. Kumana na kwambata kwa mathooa ma mauta, atandĩthya sokonĩ wa Kibwezi nĩmateta mathooa ma lĩu ta mambĩĩsye kwambata. Ngewa ĩĩ ĩyĩewa nĩ athooi na ala mevikĩte sokonĩ ũsu kũtũnya kumana na kĩla ũkũlyo waumw'a kũla kwĩ silikalĩ ĩvikie na kũthĩnĩkĩa ngalama ya kwambata kwa mĩkalĩle. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Ũtandĩthya nĩ ĩmwe katĩ wa ila siendee ũkũnĩka kumana na kũendeea kwambata kwa mathooa ma mauta vaa Kenya. Sokonĩ wa Kibwezi na vala atandĩthya aingĩ mekwatasya malĩu moo kuma kaũntĩnĩ sya nza maikũnĩka mũno kumana na ĩtambya yĩĩ. Soko wa ũmũnthĩ twĩna challenge kya mathooa, ikosi yĩ ĩũlũ nũndũ wa transport, mauta me ĩũlũ. Na kũu mũndũ e prefer kũũa ĩlu kana ĩnyanya, nũndũ no ũue kelĩ kana katatũ, lakini ĩkosi yĩuĩka nũndũ nĩkwenda manyanya, malu, kĩtũngũũ. Ĩkinya yĩo yĩ kwa athooi ala mavika sokonĩ ũũ kũũa syĩndũ kĩvathũkany'o. Maisha nĩmaendee na kwĩthĩwa me ĩũlũ mũno, especially kwa athoosya ona athooi. Ta yu ũmũnthĩ soko, andũ aingĩ nĩmaemiwe nĩ kũũa syĩndũ. Nĩmeũsyenda lakini thooa nũmaemie. Walya ũsisya mbaa mboka, mboka nĩendee na ũvanda. Nĩũkĩte kũũa manyanya na makovisi na syĩndũ mbingĩ, lakini neethĩa syĩndũ isu ivandie vyũ. Weethĩa ona yu yambidi nĩnũke ona ndakuĩte syĩndũ mbingĩ ta cabbage. Nĩũkĩte kũũa na silingi 50, lakini yambidi nĩsyoke nũndũ natamũkĩwa 100 kana 80. Ĩkovisi ĩla ĩthũku vyũ, ĩniini. Kũu market nĩyeemie vyũ vaa Kibwezi. Ĩũlũ wa kwenda silikalĩ kũsesea ene nthĩ kwa wongeleku wa mathooa aa ma mauta, atandĩthya mayenda silikalĩ kũsesea viasala syoo na ila siendee na ũkũnĩka kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Ithyĩ amama, matũkũne busi nĩ kana wĩthĩe asara ĩla yĩthĩĩte ĩilika ĩla twatewa mboka vinya, nĩkwĩtha mwene nthĩ ndena ũwezo na ndena ũtonyi wa kũũa mboka na mbesa mbingĩ. Ĩngĩ nĩtwaasya mũno, kwoou tũmesũva matũtetheesye matũkũne busi nĩ ketha wĩa ũũ ũendee. Vilingi ndũnyũ kuma Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Kennedy Mũlinge nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Ngĩũtũngĩa mũvea kwĩthĩwa waendany'a nakwa. Na ĩndĩ vaaya mwendonĩ wa saa 1 wĩthĩwa nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla, tiwa nesa.